Dengen I Cwsh, y pwynt mwy o gorllewinol yn Ewrop, a'r cam nesaf o fynd dros y dŵr yw America. Ac ers I sefydlu yng Nghylarni ym 1971, mae'r Ŵyl Ban Geltaidd yn cyrraedd Dengen I Cwsh am y tro cyntaf. A bob blwyddyn mae'r ŵyl yn denu cannoedd o Gymru yn ogystal â'n cefnryd Celtaidd, ac un sy'n gyfrifol am lwyddiant yr ŵyl ac sydd wedi bod yn drefnydd Cymru ers y dechrau bron yw Tegwyn Williams. Dwi'n mwynhau cwmni nhw a dwi'n mwynhau dysgu o'r rhywbeth arall. Dwi'n ddim yn dod yma I wrando ar bethau Cymraeg, neu fes nhw allan I aros adre ddim. Dod yma dwi'n clywed bobl eraill a cael profiadau newydd. A mae'r wrthioch mor hyfryd. Mae Cymru yn hoffi dod I lefydd fel hyn, ac maen nhw'n mwynhau yn naturiol hynny. Rhan yn atod o'r Ŵyl Ban Geltaidd yw'r cymdeithasu a'r teithiau pleser. Ond I rai o Cymru doedd y daith I Ddiwerddon ddim yn hawdd gyda'r bws yn torri lawr heb sôn am droion systan eraill. Athyn ni fynd ar y ferry anghywir I ddechrau, athyn ni fynd ar yr Irish ferry, lle oeddwn ni fod ar y Stenawain. A wedyn ar y ffordd athyn ni Porong, ac oeddwn ni yn hir iawn o dod yma, ond yn diwedd athyn ni cyrraedd Dingle. Ond y trafferthion roedd cyrraedd a'n Dengen yn nefoedd i'r teithwyr. Mae'n neis, mae o'n geltaidd iawn, a mae lot o bobl yn siarad Gaelic yma. Wel, chwaen ni ar achog, bendigedig, gyfryd iawn. Yn sysdau ganol a fwy, ynddi. Ond dwi'n mwy o ansod eiriau, sgyn ti dda'n ei drimi. Ysblenydd, hardd, braw cena fel bydden nhw'n gweud yn Llydaweg. Mae'r nosweithio swyddogol a'r cystadlu yn digwydd ar gyrion y dri, ond mae yna gyffro a chanu answyddogol yn y tafarndau lleol hefyd. Ac mae bwrlwm yr ŵyl yn gorlifo i'r strydoedd ac yn weladwy I bawb drwy'r dawnswyr Cymreig tipyn o bopeth. Ac fe ges I a nwy dro'r chwith sydd â rhyw brofiad o ddawns y gwerin yn ifancach, credwch neu beidio, gyfle I wneud smonach ohoni ar y stryd. Pwy wedodd bod dawns y gwerin yn hawdd? Mae'r ŵyl yn datgelu trysorau a'n Dengen, ac yn ei prist mae'r Monsignor Patrick o Fionachta, sy'n awdur toreithiog ac a fi'n gyfaill da I Waldo Williams, ac yn William Morgan Iwerddon gan iddo gyfieithu diweddariad o'r Beibl i'r Wyddeleg. Yn yr haf, yn 1948, aethym gweithio fel gwasarm yn Llotre Llanwnon yn agos I Llanbedr Pont Steffan. Ac rwy'n cofio frawddeg cynta. Awch y garthi o'r moch. Ac aethym. Felly y fargen oedd, na I weithio ar eich fferm, os ydych chi ddysgu Cymraeg I fi, yma? Ie. Ond fel, sy'n pethau. Fe gen dim ond cerddoriaeth sy'n rhan o ddigwyddiadau'r ŵyl. Hef bledyn, oedden ni fod yn ffilmio beirdd o Gymru heno, ond mae'r trefniadau wedi newid am ryw reswm gwyddelig gwyn ame. Wel, does dim byd yn od yn hynny nag oes. Dydy amser yn golygu dim, na hyd yn sylfi yn golygu dim i'r gwyddelod, mae belled bod yr ŵyl yma. Rhywbeth i'w fwynhau ydy hi a'i chymryd fel mae hi'n mynd. Oedden ni fod heno, mi fyddwn ni'n os Wener, efallai. Bydde ni, wel, gen I rhywfaint o farddoniaeth o chi da? Wel, o'n I wedi gwneud rhyw limreg fach. Os ewch chi da Tegwyn Iwerddon, fe gewch chi lu o fendithion. Gewch dreulio 2 awr I weld toriad gwawr mewn car park yn Llandudno Junction. Yn y nos, roedd gledd o ganu o'r holl wledydd Celtaidd. Catherine and Gareth Roberts. A daeth llwyddiant I Gymru gyda Catherine Roberts, enillydd ysgoloriaeth Bryn Terfel, yn ennill ar yr 19 ala werin, a'r grŵp gwerin munud ola yn dod yn ail.
Mae'r wyl ban geltaidd bellach yn ei hanterth ac mae'n gyfle I bawb o'r 6 gwlad geltaidd I wneud ffrindiau. Mae gynnau ffrind yn yr Alban yn ystod heledd, dwi wedi bod o'na tyn nhw ynda, a chael wsnos wych. A dwi'n mynd eleni I lawr I Gerniw, sy'n aros efo pobl dwi wedi cwfra nhw'n yma, a dwi'n edrych ymlaen yn arw iawn, a mae'n mwy wrth gwrs yn dod ato ni. Mae'n bwysig I dangos i'r pobl sy'n byw yn y Gaeltach bod yr ieithoedd Celtaidd yn cryf mewn gwledydd eraill. Dyn ni sy'n byw yn y Nwyrain Iwerddon, dyn ni'n agos iawn i'r fforstad dros leir, dim ond dros môr o Abergwaun. Dyn ni'n gwybod pa mor gryf ac mae y Cymraeg yng Nghymru. Mae Thomas Mogefwi yn un o'r Gwyddelod prin sy'n aelod o'r orsedd. Dwi'n mynd I Gymru bob blwyddyn, unwaith lir. Mi o'n I wrth y modd I gael yr anwyddyd, y dweud y gwir. Un arall sydd wedi cael anrhydedd eleni yw trefnydd De Cymru o'r wyl y parchedig Emyr Wyn Thomas. Ac mae'r anrhydedd yn golygu fod Emyr yn cael gwisgo cadwyn swanc. Mae'r cynrychiolwyr o bob gwlad Celtaidd yn ei thro ac cael cynnig bod yn dywydd anrhydediaeth yr wyl. Tro Cymru felly fel rownd y leni yn rhoi ne, a dwi'n sobor o ddiolchgar i'r Bwrdd Cenedlaethol am cael y cyfle. Mae'r Cymru wedi cael llwyddiant yn barod yn ystod yr wythnos, gyda Catrin Roberts o Lambed yr Goch yn ennill ar yr ala werin unigol. Chi fe, oedd y rhaglen ar y nôl I, o'n I wedi gwirioni fo'i testi, o'n i'n meddwl, anhygoel, ac o'n i'n gwybod sut oedd i'n mynd, chi oedd i'n dibynnu fy siwr am liwio ar yr iaith, ar sut ar rywun dehongli, ond, gosh, gysi blasar, dwi'n gwybod ar y llais, ydych chi'n bod, oedd o wych, oedd i'r. Yma neithiwr roedd y band Radar o'r Alban yn fuddigol yn ystod y grwpiau a'r band munud ola o Gymru yn ail. Felly llongyfarchiadau nhw, a rhwng yn 6 gwlad Geltaidd a ieithoedd cerddoriaeth, doedd beirniadu ddim yn darcael. Ac mae'r foment fawr wedi cyrraedd Unir Cymru Tybes gyda Thomas Wyn a'r band yn barod I ganu'r gan Dacwr Drws. Beth oeddech chi'n meddwl o'r ornest? Mis rwy'n yn etew bach bys o fewn, i'r gyma ars y sio, agos i'r gyma dwlis, reid o hwyl iawn na mis. Cestrif na, pwbon yn y ddyn gil hedma rag dysgweddys bod iethol Celteg in Siew. Hag yma pwbon yn Omar o Celdol in Cembrec o Cernoerpol. Besta yw hynna, Josephine. Tran o'n yn syr, Slua môr miltiwch, ond oes pecwalta, Anna Chaidan Auran o Era o Alba o'n Brettonvig, o Cornwall agos o Unon Manya. Cornes fa iawn fel arfer, cafodd yn cael o ganu, da ni'n arfer ddod yma ysgrifennoedd. Yn anffodus os y salwyn yma, eich cam oedd i graffu'n prejudice, ond roedd i'n ôl ar y Cymru sy'n dweud. As toen ik het mij doe, een koker show. Toen ik de rouw en naar Shell dan het 4-5 te zeggen. Hanna chen van ik kunt 4-5 in Albany, de Bressie, de sugar. As een jaar niet, wat Linda Bree, Canoe, en chat of yours, en honjes, en elke sem, kwevers en koos en ander, of dan ik kunt 4-5 in de arena en show now. Wel boys, gathoch chi'n ail teilwng iawn yr Alban heb ennill ers 1990, mae'n debyg. Sut chi'n ymateb I hwnna? Mae'n siarad cyfle i'r erni gweithio. Da, chwarae teg, wedi cael noson arbennig o dda, dyn ni'n mwynhau, na somod gan ei galon allan. Dyn ni'n Cymru'n falch iawn o hynny fo. Felly, na, dyn ni'n bleid iawn, chwarae teg. Somod sio nes I gwneud profiad. Wel be, oedd o'n ffosol nes I rili fwynhau. Oedd y gynulleidfa yn dda, gyda am beth o ffeindiad, obviously wedi dod o teulu drosodd o fi. Dechrau bod ni wedi dod yn ail, ond fel nes I nath ni fwynhau, a dyna di peth bwysig.